Hwnkhe haino hai lamsogo norok jotono no ani o YouTube channel o. Aswk sal kwdwkmani pore tini haino hai phaiphika kaisa vlog tubui. Kha khlaio norok ano miss khaibai khna hinwi, ang bo norokno belai kheno miss khaikha. Hwnkhe chwng tini kaisa restaurant Atsoi 24 hinwi Gurkha Bosti o, chini Tripura Agartala o kwtal restaurant, Japanese restaurant, chwng oro tini thangna hinwi phaikha chini bai Lipika bai. Hwnkhe norok nai tongdi chwng aro thangwi tam tam khlaikha tei tam tam chalaikha. Ya, manai masa charna le hentwi phaikha, tam charna saimang tongkha. Sagar tam charnai. Tam charnai. Ang nono twi simi khain tong hin tong le. Ang saimano. Yang sudu bom nang je mukung hai ke, nang je hai ke, muya si men mukung si pia, bokol pia, ya mukung si pia. Mukung si pia. Roti. Je mukung mui, mukung mui je ya. Oi, yang na de, yang na de. Tempura. Hwnkhe donkey. Okay, donkey kwrwi le. Oh, oh. Hwnkhe mwnai norok bono sinmang khna, mwnai BNTA bo khai. Tin tupi thupjak bo. BNTA mwkhang khop tongo. BNTA tini lasijagwi mwkhang kholop tongo. Ako khna gade. Kaisa do. Tam sing khamo. Tongkha de, tongkha de. 1 second bai ya. 1 second time rijak. Khna do. A hwnkha hwnkhe kaisa A do. Bo khai bini bupha po do. Khna gade. A hwnkhe bini bupha. A hwnkhe bini bupha. Hapono B hwnkha hwnkhe A ni bwsla ya pho, hwnkhe bo tamo? Sari. Sari. Thasingo kisa gan tamjakni bagwi wngliya amo, tabuk do. Question, question. He. Tamo bo? Badla najaknai omoni. Bo Snapchat filter bai se cover khaira tongo de. Chini drinks lime. Ako yang khaikre, yang khaikre. Question, question. To be continued. Tamo, tamo. A ni bwsla hwnkhe, A ni bwsla hwnkhe, agoi? A hwnkhe B ni bupha po do. Khna kha? A hwnkhe B ni bupha. Mo A mo B. A. A hwnkhe B ni bupha. A. Hwnkhe hapono B hwnkhe A ni bwsla ya pho. Hwnkhe B tamo? Najai pho. Thik khe sadi. A hwnkhe? A hwnkhe B ni? B ni bupha. Bupha. Hapono B hwnkha hwnkha khe A ni bwsla ya pho. Tam sari. Bini bumung se A ni bupha. Najai sol hai. A hwnkhe B ni bupha do. Hapono B hwnkhe A ni bwsla ya pho. Hwnkhe bo tamo? Sasin da? Sasin da sare? Iko nwng nagari khopsa brand da phaino naigari. A hwnkhe B ni bupha, but B hwnkhe? A ni bwsla ya. Bo tamo, B tamo, B sabo. B sabo. Sasin da sari. Tamo. B da bwsajwk. Bo bwsla ya khe bwsajwk sinai bwle. Saja bangkha. BNTA. Am sini, am sini ni brain o phailiya. Khopsa se nwng naikha bwla, nwng ba tam phai. Tami mili ka sare, tami mili ka sare. Miliya. Bai, hwnkha hwnkhe, bini bupha ya da ba. Bo to bupha no. Bo bwsla bo ya, hwnkhe bwsajwk sinai bwle. Sari. Chini da chadi. Nok thangdi chadi. Dipeluk, dipeluk. Yuk, pegang ini. Pakai tangan kirimu. Nah, gitu. Sip. Senyum. Nwng oro kwbangma eko o graffiti rok wng tongkha na haiya da, drawing khaijak naithok naithok. Khe obo tongo. Hwnkhe oro samurai kaisa no nuk. O samurai bai ang so sol. Sol no hai de. Eko nari yak rok nai nai di kisa eko. Yak rok eko nai nai di sol no hai de. Bini bo yak kainwi, bini yakung kainwi, oro sini solo do, omo khango sini kisa, oro. Bo to topi thupjak ni si abo ang. Omo hwn sina. Nwng abo wrong proof bo khaima glak. Nwng ang yani bai proof. Ang mokol khulogwi nai sini nwng khaima tongo, mokol khulogwi nwng khaima tongo. Iko, tola mask thupjak. Saka topi thup. Ang no abo. Saida mankha? Em, no, ang prank khaimani. Abo, ang photo nai prank khaimani da. Naruto stick na. Okay, Naruto stick po. Dorom la yago, kaini rom hai khe. Bako yak rom gade, twi gade, duita stick rom de duita. Yang, yang kaisa, yang kaisa rom de. Topi khuluk de kaisa. Do bite khedi tola tola ni, yang kaisa, yang kaisa tola ni. Bite. Technique ta technique. Han acting se acting bite khaima hengde yang kaisa, yang kaisa, kisa. Tola. Dok khedi tola ni, tola ni simi, tola ni simi. Dul chol jage. Sadi, sadi, kisa kia wardi, yani wardi. Na wardi. 好吃吗？ Hasti ho gaya. Thogo, thogo, thogo ni je bite no. Cheng cheng ra bite kadi. Tam, tam sauce abo. Bai sagare, taste tam hai, tam rok rijak sare. Oro da? Tam tam rijak hai. Oro tam rijak to sai manya, hai pun thoka. Thoka na? Do ako. Hingkai tei alka foods rok waiting khai tongo. Tei tam tam sok pai no sai ako. Okay, sok pai ka. Okay, miso tam gamo mono? Miso chicken. Miso chicken, okay. Plate ni rwkhe sanai na? Nai, looks delicious, right? Ha? Kokborok bai sa dang, English rok ya. Thok ya, thok, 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 wng tong ya da. Khuk twi chorai nai bai. Tamni khuk twi chorai jak kaisa. Ni hai ki bai ma. Omo khe super bowl ko. Omo khe miso chicken dengkha mo. Omo khe Naruto stick. Omo khe Naruto stick. Bomo, omo to sakha. Omo bai omo chana tongkha nang he da. Do ako. Do ako sosa sai sari sosa bahai. Chini nokni sosa hai da, bazar ni sosa hai da. Sosa hai na? Ekdom sosa. Sosa, sosa hai ke tam hai na sa. Cabbage hai na ni. Khira hai ni, ekdom sosa hai. Khira hai. Oh. Chini tam se kamo super, super X bowl na kamo. Tei kaisa khe miso chicken. Serve khai di. Bai khe serve khainai gana. Nwng ba hotel management khai phaijak bwla. Dehradun hotel management khai phaijak bwla. Agriculture nai, hotel management pori. Nwng agriculture thikno pori to kheto thangwi mangwi mang ma song bwla. Emne omo ang bagano kaya ma no. Omo ang kaimani no, ang bagan. Nong bagan ni da? Nong bagan tok twi man thukun. Ang farm koi diba? Eggplant. Eggplant, ang kono hinya. Phantok. Phantok no hinya. Omo no hinya eggplant. Oh, mono si runa. Eggplant. Bin khetoni phungo, bin farm ni. Dehradun o kaimani. Ang dai rwliya. Kun bakni lai khe tok erjak kha hai. Ha? Mulai sa. Okay. Omo hwnkhe, odibadi. Omo hwnkhe ang kheto kaimani desi alu. Desi alu chikon chikon jar na. Tei ni mu warjak da thaching warmani. Oh, kaham no. Tei bua mari go. Ang saina rwjak ya, ang mo tei se mo. Dako. Dako saina gere. Taste khainai gere, bahai. Nwng swkang taste khainai gere. Ang khitoni hinda. Swkang, swkang tok twi. Okay. Saro eggplant. Dako. Eggplant ni egg na. Amo hwnbai ko. O tok tamo wngkha na, tokla tei tokjak. Omo to thik no egg haiphano tokla da tokjak. Omo buphang ni se. Buphang ni da? Oh. Mane bwswk rok tor buphang? Chara mara mano? Buphang bisi tor ya, chara man thok ya mo. Man thok ya? Onek kom. Dako. Bwswk rok tor ya mo, bwswk bwswk eko. Oh, tor bwla mota moti hwnkhe ba? Omo thaya do, omo bwtwi si tola o se. Oh. गजब टोपीबाज आदमी हो। Dako do sai phunukgani bai kha. Okay. Ani buphang ni puja. Ekdom tokti hai. Kheno chwngba bwskango chajaknai manwi mankheno chalaikha. Chabo chalaio, kokbo salaio, o mwnilaio. Chalai sukha chwng. Khoroknwi belai kwbang se wng thangkha chini bagwi, haiphano chwng je sai masa chalaikha, pairwi chalaikha chwngbo motamoti. Hinkhe o jagani food rok chwng mar kheno thokjakha, belai kheno kothok, nokbo phai cha phaidi oro. Oroni food rok affordable. Hinkhe norok oro chini Tiprasani restaurant ba chini Tiprasani Japanese restaurant phaidi, cha phaidi. Norokbo experience khai nai phaidi, omoni pore norokbo nokni review rwdi. Hinkhe chawi bahai ma tongjakha sagare? Chawi do ok wng hai ma tongkha. Ok wng hai ma tongkha. Dara, nini oro chawi thokka bar khe. Thank you so much, thank you so much. Hinkhe nini oro nwng audience rokno tam sara muchung nini oro phaidi koboknani? Yeah, different every time Agartala o to Indo-Chinese mang jotono. And this is the first time in Agartala chwng je authentic Japanese khulugwi garo. And you can try different tastes, different flavor. Come and have the food in Atsu 24 hour. Okay. Different taste wngnai and different type of cuisine, fusion bo tongnai. So yes, come and have the experience in Atsu 24 hour. Okay, thank you. Thank you so much. It was nice experience. Food rok belai kheno thokka. Thank you so much. Thank you. Hinkhe tinini bagwi amswkno. Tata, goodbye. Next vlog o taisa manlai phinai.